Wngkha Amabwsa gana khabla. Amabwsa gana o hingkha kai kobor rok kisa bario. Ang mone khaio Amabwsa gana khaba kisa kobor waija khana ta. Tai kaisa ang sanani muchungo je borok opti kok saka, bini buma bono tal thwidrobo bakhana. Tal thwidrobo bakha khe amtwi no wngo kisa borok mwlang kwlang wngkha. Ang omtwi kheno reaction rikha. Tamni hingkha kai bini to kunu bitti kwrwi, baseless borok. Je borok scholarship rimaya, tini phungo bo college ni student rok, jara baire o B.Ed khainai rok scholarship maya ni kok ano phone khai sao, "Sir, chwng scholarship maya," hinwi. Hingkhe tabuk ni uansuk naidi, je ekta tribal welfare minister, jara scholarship se bo ri maya, proti bosoro je budget rang phaio, semano 200 koti taka financial year kiphil rangkha, takle 150 koti ahai kiphil thanani bagwi tabuk ready tongo. Je borok kunu scheme se swlam maya, bo Tiprasa rokni tam kaham khainai, bo tribal welfare department no rujui tongle tam wngnai chini Tiprasa ni kichu wngya. Jodi bo scheme swlamwi Tiprasa rokno rang ri mankha khai, sema je 200 koti taka abo phirok thangla kamo, takle bo thang maya. Kai nini je kwbangma scheme tabuk bo kwlaijak tongo, ri maya, financial year pai tongkha, kwtal je budget phainai 13 tarikh no abo phai tongo. Kai sutrang ang sanai muchungo ekjon phor khaya, ekjon tribal welfare minister Tripura o manwi chini Tiprasa ni kwpal belai hamya wngkha, ang muchungno sanai. Sir, bo teisa khuk baithang sai tongo de chwng ADC kormochari rokni chwng salary. Bo sompurno tatal kok. 128 koti taka tabukbo maya kho, chwngbo miya meeting khalaikha bubagra bai, 128 koti taka chwng maya kho, khwna ba soni bubagra obono rwgwi kaisa press meet rinai, sara Tripura no message rinani bagwi, bobo kubui, bobo tatal, obo jottono srai srai lukuni bwskango wngwi thanai. Bo mane kormochari rok rangkhe bo borok kasu je toni khe ADC Tiprasa hamkrai montri sing hangkhe abo tei tamo sanai. Borok naio, borok kebengmung je Tipra Motha rok problem wngwi bwchathun, je tabuk bubagrani twiphang bai je ADC government tongmani mo jwngjalo kwchaui lukurokni bwskango borok mwkhang songnani bagwi omtwi khlai tongo. Abo jesa chesta khai phano abo khai mangla. Chwng sara Tripura o tabuk jebabe khai Tiprasa rok bwchaui phaikha, sichaui phaikha, sabo kubui, sabo dophani bai samung tang, abo tabuk Tiprasa rok jotono nukbaikha. Ebong tini je bike rally mo kaisa sara Tripura kaisa message, tai khwnabo tai kaisa message chwng rinani thangwi tongo. Ang kha khlaio chini o message sara Tripura o joto sikla rokno, joto chini Tipra Mothani warriors rokno kha bwchari tisawano ebong kha srangni bwcharinai hinwi chwng kha khlaio. Sir, norokno abo je lachiya behe hinwi salaimano abo political ni phaising twi attack khailai na khe personal attack khailai norok abo? Abo bono swngkhe kaham wngnai, abo to ang je sana to sai rikha, abono tai react rina muchungo.